IPFT tei Tipra merger ni lamao. IPFT tei Tipra thansani banner o 2023 ni chongmari batainani lamao merger ni lamao IPFT tei Tipra Motha. Tipra Mothani chairman Bubagra Pradyut Kishore Manikya tei IPFT ni Prem Kumar Reang, Aghore Debbarma, Prashanto Debbarma songni manjakmung bai phatar hasteo wngkha kaisa kok chaplaimung. Wngsinai merger, thansani mung bai thansani banner o 2023 ni chongmari batai mano, wngwi mano merger Tipra tei IPFT ni bisingo hinwi huijak koktwma. Borokno karwibo o kok chaplaimungo tongkha Tipra Mothani achukphang Bijoy Kumar Rangkhol tei Jagadish Debbarma, Chitto Debbarma akon songno khobwi teibo adong songbo manjakkha hinwi o kok chaplaimungo huijak koktwmani bisingtwi saimanjakkha. आने वाले एक दो दिन में, मैं आईपीएफटी से आज बात कर रहा हूँ और मैं आशा करता हूँ कि आईपीएफटी भी थानसा होकर एक पार्टी बनकर हम लोग एक संग आने वाले दिन में लड़ेंगे। मैं आशा करता हूँ कि कुछ अच्छा खबर आएगा और आईपीएफटी और तिपरा मोथा भी एक हो जाएगा। लेकिन इसके बाद और भी कोई मीडिया हाउस अगर ये बात फैलाता है कि हम बीजेपी के साथ अलायंस कर रहे हैं या कांग्रेस के साथ या सीपीएम के साथ, ये गलत बात है, क्योंकि हमको राइटिंग में अलायंस चाहिए। अगर राइटिंग में नहीं दिया गया constitutional solution for our core demand, तब तक हम किसी पार्टी से अलायंस